Club Junta, building better Africa. Amati mutu mmozi susenza denga. Ife ndife okumudwa achimwene. Inu atuwankani muidziwe nkani. Nzipani zatu za malai muno demokrasi ikusowa. Even chipani chikulamula panochi, DPP. Pakuchitika zina zake. Zimene anthu akuziwonera patali. Ndiye amatitumira ife mautenga. Lankhulani auzeni zakuti. Akuluakulu muli bwanji konse kumene mukutionera pakali pano pa channel chanu cha Club Junta YouTube channel. Nkhani imene yavuta kwambiri pakali pano ni nkhani imene Alaiton Mangochi aivumbulutsa ndithu iwowa atakhala kuyesesa ndithu kuzikundikira koma wafika potopa munthu wankulu waona kuti yayi ndikwabwino abwere poyera abwere ndithu pambalanganda ndikudzalongosola kudzafotokoza kuti yayi chikuchitika ndi chani kwenikweni mkatikati mmene momwe makamaka kunena ku chipani chimenechi cha DPP. Mkuluyu ambiri tumudziwa ngati mmodzi mwa anthu omenyera maufulu, koma kwapezeka kunena kuti mkuluyu sukuti anali omenyera ufulu wa wina aliyense ayi. Iyeyu amamenyera ufulu wa mimba yake, amenyera ufulu wa banja lake, iyeyu mkazi wake ndi ana ake komanso azibale yake. Pamene wakwanitsa kuulula kuti ayi chipanichi chinangontaya pena paliponse fikira panopa iyeyu sakulabadwiranso ya kuli nkhondo ndithu yayikulu, nkhondo imene anthu akulimbirana maudindo kwa maudindo onso ngakhale akuperekedwa koma iyeyo palibe saini ina iliyonse imene akuiona yomwe ikusonyeza ngati pasidweko kenakake potengera ndi ntchito imene anagwira mukudziwa inu nthawi ya kampeni pamene boma la MCP ikulamulira. Mkulu amene wakhala kulongolola wakhala kubwera ndi ma issues osiyanasiyana, so kufikira lero lino mkuluyu wangoganiza zoti yayi ine ndakhala mchigoba mnthawi yayitali pano ndivumbuluke. Ndipo tamverani mmene mkuluyu walongosolera nkhani yake potengera kuti iyeyu si mmene ambiri ife timamudziwira, koma apa wangoganiza zoti yayi mkwabwino amalawi adziwe chilungamo adziwe chenicheni. Tamverani izi. Amati mutu mmozi susenza denga. Ife ndife okumudwa achimwene. Inu atuwankani muidziwe nkani. Nzipani zatu za malai muno demokrasi ikusowa. Even chipani chikulamula panochi, DPP. Pakuchitika zina zake. Zimene anthu akuziwonera patali. Ndiye amatitumira ife mautenga. Lankhulani auzeni zakuti. Kukupezeka kuti anthu amaudindo amene anasankhidwa ku convention moyenerera azigwira ntchito imeneyo, azisenza utengawo chifukwa si aliyense angakafikire president Mutharika pano. Ndizovuta ali anthu mukwamva kudandaula za demokrasi nzipani mulibe ntchito anthu amagwira molimbika kumbanga. Koma lero lino zikusonyeza kuti ena anagwira ntchito molimbika aja mukati muone tubwinobwino nzipanimu akuyikana mmakona kwachuluka kupakana matope. Ine ngati Comrade Alaiton Mangochi nduna yakuti ndiye kuti udana ndi nduna yakuti, ukati uyamikire za uyo ndiye kuti udana ndi uyo. Chimene chili chinthu chopanda pake ndichosamanga chipani, chifukwa nthawi iyo pa kampeni ku Central Region anali wakuti tikumudziwa inusa mukudziwa, ku Southern Region kunali akuti a President Mutharika adasankha maudindo ku Southern Region kuli President, ku Eastern Region kuli President, ku Central Region kuli President, kumpoto kuli President. Timu imeneyi pa ground si magona ndi anyamata awo. Lero anyamata awo mafutu soja wina futu soja ngati ifeso. Koma achimwene tinkayimbiridwa tumafoni maforokoroko kumbanda kucha. Lero even utatu wapita ku office yawo, akumakubweza pa gate. Ndiye demokrasi ngati ikulephereka nzipani
asamalalikeso za demokrasi pamwamba pake. Ife tikuopa, Boni Kalindo akuopa, Pastor Shumba akuopa, Ntanyiwa akuopa, Wabakiri TV akuopa, kuti tikayamikira ntchito ya ndunayi nayi ikwiya. Chimenecho sichikhalidwe cha demokrasi. Zithandiza chani anyamata mafutu soja akudandaula omwe amakutetezani nthawi ya makampeni aja, amene aja alipo safa. Ya umo ndimene mwamveramo ndipo mutamaliza kumva nkhani yonseyi inuyo tsopano ngati nzika mbadwa ya Malawi munomo ndi munthu utinso amene mungamukhulupirire pakali pano, chifukwa tikafufuza tikupezanso kuti Wabakiri Mulusi TV panopa waukiranso chipani cha DPP, potengera kuti DPP yamutayanso pena paliponse sikumulabadira. Tikayang'ananso nkhanga zaona Limpopo FM nayo panopa yabalalikiratu sikulankhulaso zomvekanso ngati mene amachitira kale muja. Munthu amene asalako ngati kuti akulimbikira ndiye ndi mkuluyo timati Wachiawo uyu akuoneka kuti ayi akadalipo ndithu ameneyi akadalimbalimba mwina nkutheka zake zikuyenda kusiyana ndi anzakewo. Akakhala Boni Kalindo ndiye ayi Boni Kalindo ayesesa ndithu zazionesera mbali nthawi nake, koma pano ayima pawokha ndithu ndipo sakulimbananso ndikumakhala ngati kuti akupanga sapoti chipani cha DPP. Pastor Shumba tumuona ndithu iyayi wasalamo ndithu mkatikati mmene momwe akadalipo ndipo akadatokotabe zokhuzana ndi kukweza kapena kuyamikira chipani chimenechi cha DPP. Tiyeni tione zina pamene tikubwera pompano ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Zikomo kwambiri.